Lai thangnai 13 March salmario Chaylamati khe Bharat Bangladesh ni border basunani nai tongmani jorao manjakha khoroksa dalalno khobwi khorokbrwi India hani bororokno Uttor Hangkorni Dorbar Nogo tisakha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Assam hasteni tongnai khoroktham borok lai thangnai 13 March salmario Chayalamati khe Indo Bangla arini Yakubnagar BOP ari twi khe basunani nai tongmani Bangladesh o thangnani bagwi. Aborokno chubachu khlaikha Yakubnagar amchaini tongnai khoroksa sikla. Aphuru 97 battalion ni BSF jawan rok khoroktham India ni borokno arrest khlaikha. Haiphano a dalal hinkhe kharwi thangmani koktwma. Aboni yagulo naitokmungo ongkhorwi a dalalno arrest khlaimani BSF jawan rok. Paithago BSF ni joto kerongni naikolmung paimani yagulo pharsal sanja jorao borokno yapharjakha Kodamtola police ni yago. Aboni yagulo no chasalo borokno Hangkor Dorbar Nogo tisakha police. গত 13/3/2025 তারিখ আমাদের যে 97 ইয়াকুবনগর বিএসএফ ব্যাটালিয়ন, তারা তাদের পেট্রোলিং স্টাফ যখন বর্ডার এরিয়াতে পেট্রোলিং করছিল, তখন তারা দেখতে পায় যে তিনজন লোক বর্ডার ক্রস করছে এবং যে বর্ডার ফেন্সিং এটা কাটছে। তো তখন তারা তিনজন লোককে ডিটেইন করে এবং তাদের জিজ্ঞাসাবাদ করে জানা যায় যে তাদের বাড়ি হচ্ছে লামডিং, কিন্তু ইন্ডিয়ান নাগরিক, তারা বাংলাদেশে যাওয়ার চেষ্টা করছিল এবং একজন লোক তাদেরকে সাহায্য করছিল, সে পালিয়ে যায়। তো যথারীতি তারা তাদেরকে ডিটেইন করে, জিজ্ঞাসাবাদ করে এবং ওই লোকটার নাম জানতে পারে যে তার নাম শাহিন মিয়া, বাবার নাম হচ্ছে জারাই মিয়া, বাড়ি হচ্ছে ইয়াকুবনগর। তো প্রথমত তারা তিনজনকে আমাদের কাছে হ্যান্ড ওভার করে এবং পরবর্তী সময় ওই শাহিন মিয়াকেও আমাদের কাছে হ্যান্ড ওভার করে। তো যথারীতি আমরা একটা কেস রেজিস্টার করি, যার নাম্বার হচ্ছে 19/2025, কদমতলা PS case number. আর under section Indian Passport Act, section 3, 12(1), 12(2) এবং 3 of damage to public property, তাদেরকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হবে। তাদের নাম হচ্ছে, একজনের নাম হচ্ছে সমরজিৎ চন্দ্র দাস, বাবার নাম অনিল চন্দ্র দাস, আর একজন মহিলা আছে শ্রীমতী স্বপ্নাবালা দাস, হাজব্যান্ডের নাম হচ্ছে সমরজিৎ চন্দ্র দাস, আরেকজন হচ্ছে রবীন্দ্র কুমার দাস, বাবার নাম হচ্ছে লেট জয় কুমার দাস, ভিলেজ হচ্ছে কাঙ্গারগাঁও, পোস্ট অফিস লামডিং এবং পিএস লামডিং, ডিস্ট্রিক্ট হচ্ছে হোজাই এবং স্টেট আসাম। অ্যারেস্ট করা হয়েছে, আজকে ফরওয়ার্ড করা হবে। Abai khe salbrumno Chayalamati khe dalal rokni yakromwi bodol bodol lukurok thanglaisu khlai tongmani patimungno nugwi dal bidal swngmung achaijak haste haphangni naikolmung tei border naikolmung rokni phaising. Aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano tamni bagwi abohai patimung kwbang wngwi tongkha hwnwi hasteni sinai nuknai lukurokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Bureau Report, Chini Khorang.